sang mơđung asăp lu Dega News dŏ mơ̆ng ala čar Thái Lan đung nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp anai jơpul ah, drơi ƀuh hrơi anai tar ala čar dăp ngư či čang. Dơ̆ng mơ̆ng Noel ih. Ƀuôn sang kâo, yang ƀuôn kâo Noel. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Thă Prong, hlŏng ƀuôn Čư̆ Rơnia, hlŏng ƀuôn Kŏ Mleo, hlŏng ƀuôn Kŏ Tam, hlŏng kơ ƀuôn Jung, hlŏng truh đuaĭ nao pơ Čư̆ Bao, hlŏng kơ ƀuôn Puăn. Ling khan kơnuk kơna Yuăn klin ƀô̆ dih anai yơh. Snăn kơ tơlơi ñu tuh ling khan anai, ya ngă. Snăn yơh, jih jang tơlơi anŭn, drơi ƀuh. Yuăn ñu tuh ling khan anai lĕ, jing ñu dŏ rŭng răng, ñu huĭ hyưt kơ ană Dega či čang. Msĕ snăn. Snăn, jih jang tơlơi anŭn, ñu ghă, ñu kăm ană Dega či čang ƀơ̆ng Noel ih. Leh anŭn ih ba thiu anŏ anai dŏ dih. Snăn, ană Dega či čang hrơi anai ƀô̆ hŏng tơlơi rŭng răng, ƀô̆ hŏng tơlơi huĭ hyưt yơh. Tar ƀuôn êlan Dega či čang. Snăn, anŭn jing ƀuôn sang kâo. Ƀơi hlăm ƀuôn sang ih dai mă jŭ, msĕ si ti Krông Pa, Čư̆ Rơkăm, Gia Lai. Si ngă ih ƀuh? Ƀuh anai kơ abih bang ayŏng adơi. Pơtô khŏm tuan tui ayŏng adơi kơ mơi mơ̆ng dŏng đĭ. Mơ̆ mơ̆n nao ƀu ƀôn lan ta đĭ, ƀing nao. Tang ƀĕ. Mă hơdră kơ ta. Ñu nao tlih tlih anai yơh. Nao ƀơi anai arăng, nao ƀơi anai ƀu dih brơi tah, mơ̆ng Noel dih. Brơi ngui pơ sang anai, brơi ngui sang dih yơh. Truh anai tơ̆ng lĕ. Čang lĕ hĭ čuă ayŏng adơi đa mơ̆ ƀai ruă hơi ƀu khĭn mơ̆ nao lĕ. Ƀu mơ̆. Arăng ganh gak lu ñu lĕ. Hiam kơ dŏ pơmĭn lĕ. Ƀơi lŏn ala ƀơi Hà Nội dih ƀu ganh gak lĕ, nao ganh gak lĕ lŏn ala ta kơ lĕ. Mơnuih ƀuôn sang ta kơ lĕ. Hiam lĕ mơ̆ lĕ. Mơnuih ƀuôn sang ta tơmâo tơm mơ̆ phao kơtuang, tơmâo tơm anai dih yơh. Samơ̆ hing tơlơi đaŏ mơ̆, samơ̆ ñu nao kong hĭ, nao khĕ hĭ, nao pơm kah hĭ. Tơm ñu lĕ ta lĕ, nao čơrai đoàn kết ñu lĕ, rồi an ninh ñu lĕ. Ƀơi anai hlơi nao kơ rông prai, nao khŏng khĕ anai. Hlơi ñu nao kơ ta ƀu brơi nao ƀôn anai, nao sang dih, nao pơ lĕ. Ƀơi lĕ, leh mơ̆ng Noel anŭn kơ lĕ. Nao, hơi ƀu brơi jĕ sang anai, ƀu brơi jĕ sang dih. Ƀơi lĕ kơ Noel lĕ nao, dêh dŭ nao ganh gak mơ̆, anai ayŏng mĭn lĕ. Hlơi nao pơm kah anăm phe djơ̆, pơm kah anăm phe phung. Tan hă, hă lĕ Yuăn klin, ayŏng mĭn, ayŏng lĕ lĕ kơ pơm. Snăn drơi ƀuh yơh. Ih kâo klă yơh drơi ƀuh anai. Yuăn lĕ, si ñu laĭ kơ drơi, phá hoại chính sách đoàn kết, chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc anai. Ƀiădah ñu laĭ snăn, ƀing drơi nao hlăm ƀuôn Prong, hlăm ƀuôn Thuột, hlăm ƀuôn sang kâo lah. Dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn nao tơ ƀuôn Kŏ Tam, nao tơ Cây Số 3, nao trung tâm Buôn Ma Thuột anŭn lĕ. Nao blơi đa dŏ anai dŏ anŭn anai Noel. Đŭ tơgơ̆ 7 triệu sa boh ih dêh. Ih mĭn lăng ih dêh hŏng đa anŭn hŏ. Đa kơ hlŏng lui ih dêh. Ƀing tơdah laĭ phá hoại chính sách đoàn kết, drơi hĭ mă ñu, ñu yơh mă drơi anŭn. Ñu yơh kăm ghă drơi anŭn. Ñu yơh mă brơi drơi ƀĭt ƀĭn anŭn. Ih ƀuh yơh. Ñu yơh krư̆ drơi, drơi tơ krư̆ ñu. Anŭn drơi ƀuh ngược jih tơlơi blŭ Cộng sản Việt Nam. Ñu mơtam yơh phá rối chính sách đoàn kết. Ñu mơtam yơh phung pirat, phung khủng bố ñu laĭ drơi. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang tơlơi anŭn đi ngược lại thực tế. Đơ kơnuk kơna Cộng sản hrơi anai. Snăn, ih thâo ñu mâo tơlơi blŭ. Ih thâo laĭ snei, đừng nghe những gì Cộng sản nói, hãy nhìn kỹ những gì Cộng sản làm. Tơ anŭn ih djŏ ih dih. Ih đăm dlăng ôh kơ tơlơi ñu blŭ, ih dlăng kơ bruă ñu ngă dih. Tơdah ih dlăng tơlơi ñu blŭ, siam ai tăm, čăk ai tăm yơh. Ƀiădah lĕ tơlơi ngă jơdih yôm. Snăn hrơi anai, ană Dega či čang, drơi mơ̆ čang lŏ hmư̆. Mơ̆ lŏ čang tŭ ôh gơ̆ laĭ, gơ̆ ƀuh leh. Msĕ si dai, amrâo hrơi anŭn, gơ̆ djă video kâo, djă video ih anai, gơ̆ laĭ čang hmư̆ mă ai dih blŭ. Ya ngă, drơi ƀuh thực tế, leh drơi laĭ thực tế, ih ƀuh yơh, anŭn ñu huĭ snăk, snăn yơh jih jang tơlơi anŭn hrơi anai. Ñu kơtư̆ juă drơi, ñu ngă kơ drơi, ñu kăm ghă kơ drơi, ñu huĭ mơ̆. Si ñu mơ̆ huĭ hrơi anai, tuan ai arăng laĭ leh. Ih bi mpŭ kơ ană Dega či čang jing mơnuih pô lăn, jing mơnuih pô čar, si ñu laĭ. Mơ̆ mâo ñu laĭ, mơ̆ mâo mơnuih pô čar ôh. Mâo pô lăn ôh, si mơ̆ mâo. Yuăn ih yang ih hô, ih chính Ba Đình Hà Nội dih ih. Lŏn dăp kơ ngư či čang anŭn jing lŏn ih dih. Lŏn msĕ si Nam Bộ dŏ Trà Vinh Sóc Trăng anŭn jing ngăm hĕ krŏm. Ih ƀuh yơh. Ih mâo lŏn ôh, dŏ yơh. Snăn yơh, hrơi anai, kơnuk kơna Yuăn klin rŭng snăk. Ih ƀuh yơh. Snăn leh kơ gŭ tơ anŭn si ngă, drơi ƀuh. Aduôn ai lŏ lač dơ̆ng hrơi anai. Kâo ƀuh sa tơlơi đặc biệt. Si ngă, kâo tơl čih pioh ƀơi điện thoại. Si ngă. Ih bi mpŭ kơ ñu jing mơnuih pô lăn, anŭn jing đầu tiên tơlơi lač. Leh kơ gŭ tơ anŭn hrơi anai si ngă. Ih dlăng tơ anai ti dlông tơlơi Mi, ti gŭ anai tơlơi Êđê. Ih ƀuh yơh. Ñu laĭ tơ anai kơñăm kơ tơlơi đru bi mđuĕ ling khan mơ̆ng lŏn pưk hma, laih anŭn kơ mrơ̆ng dhông mơnuih pô lăn. yơh Êđê drei. Arăng lač lĕ mơ̆n dih. Lĕ lŏ lač dơ̆ng mơ̆ tơgŭ anai. Si ngă lač, snei ñu lač. Pưk hma leh anăn kơmrơ̆ng dhông, mnuih pô lăn čiăng kơ mâo klei êđăp ênang. Ih ƀuh yơh. Klei đĭ kyar, hlăm bruă ngăn dưn, leh anăn êpul mnuih, leh anăn klei rŭ kđi, leh anăn thâo săng, leh anăn klei jĕ mjŭk, jing ƀĭng găp ti krah jih jang čar ala leh anăn anak mnuih ti dlông rŏng lăn. Ih ƀuh yơh. Si ñu jing. Anăn yơh drei ƀuh yơh. Aduôn ai lač leh kơ ñu. Brei pŏk mđuĕ khan ih. Ling ih. Ih ƀuh yơh. Leh anăn mrơ̆ng dhông ñu ih ba wĭt kơ ñu. Dleh êa Đêga pô lăn ih ba wĭt kơ Đêga. Leh anăn msei, mah prăk ih sang ih pui ih ba wĭt kơ ñu. Leh brei ñu mă ngăn hŏng djăp ala čar rŏng lăn. Ih ƀuh yơh. Đĭ kyar, kơ klei đĭ kyar, mâo mâo čiăng sa ih ti ktư̆ juă ngă čar ƀai. Si ngă. Si ñu srăng wĭt lač hŏng aduôn ai. Ih ƀuh yơh. Ñu mâo mâo lăn tač ôh. Snăn ih kâo drei tuôm lač dih. Jih mông leh, yơh mơh. Ñu jih mông leh. Snăn yơh, klei anei. Ñu srăng kdơ̆ng, ñu srăng blư̆, ñu srăng ngă mnêč, ñu srăng bi mdjiê drei lu hĭn. Ti anei yơh. Ñu srăng jih klei ktang ñu yơh mơh. Aduôn ai arăng srăng nao, ñu pia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hiệp Quốc arăng srăng nao. Mơ̆ djŏ lŏ sa boh čar, rơma boh čar, 20 boh čar, 30 boh čar, 60 boh čar, tui mơ̆ ñu kdơ̆ng hĕ. Ñu mâo tui ôh. Snăn yơh, drei ƀuh arăng blah Irak kâo bi hmô. Năm 90 blah Irak 28 boh čar. Lŏ năm 2003, 60 boh čar, čar đơ anei gơ̆ mtuh yơh. Snăn mơ̆ Yuăn anei. Hŏng drei dưi ñu, hŏng aduôn ai mâo srăng dưi ñu ôh. Ƀĕ ih si ƀuh Yuăn anei. Yơh leh. Si ƀuh. Tơ Yuăn anei kơ ƀuh anei. Ñu tơmâo ktang lah, ñu tơmâo nô lơgơi lah. Ñu kơnang kơ arăng, ñu kơnang ƀlŏr đôč. Ƀlŏr đôč. Ƀlŏr anăn. Yua kơ ñu kơnang tơ ƀơi arăng pơ anăp dih. Ka ƀu tlưh pơ anăp dih, anăn kơ tlưh pơ anăp kơ ruai hlăm lah. Yua tơlơi kat ê tơ kơ hrŏ trŭn mơ̆ pơtlôn dih lah. Lah. Anei. Anăn arăng dôk ngă bruă hĭ anei. Tơlơi pleh ngă pơ anăp dih. Tơlơi rŭng truh anei, ñu tơlơi anei. Ngă kơ ƀuôn sang ta, ƀuôn sang ta lĕ, hăng tơlơi đaŏ anei. Ƀuôn sang ta lĕ, ƀu mâo thâo kơtang, tơ ƀu pleh hăng ñu anei. Lah. Yua ñu nao pơhuĭ, nao pơhuĭ lĕ, nao pơmsor, pơhuĭ pơ anăn lĕ, čiăng kơ ƀuôn sang ta hmư̆ tui ñu lĕ. Lah. Tơ mâo tơlơi pleh ngă, tơ mâo tơlơi rŭng răng truh lĕ, čiăng đŏk ƀĕ ƀuôn sang ta. Hrăp lĕ ñu čăm piêng, hrăp lĕ ñu krư̆ kơdăl, ñu đŏk ƀĕ đa ta, tơ mơ̆n ñu tăm ñu tơ. Ngă đia đơ đan kơ ñu. Ngă đia đơ đan kơ ñu. Yơh leh. Leh lĕ pleh ngă, leh lĕ ngă djăp nŏng ta đơ đan. Kiăng ƀu tơlơi pơhiăp kơ ñu, lĕ ñu tơpă hiam yơh leh. Mă ƀing anăn kơdơ̆ng mơ̆, pô ƀing kơ huĭ anăn kơ hmư̆ tui yơh, ƀing ngă tui yơh, ƀing kơ huĭ anăn. Pô ƀing klă yơh ta, ta đuaĭ ta. Lah. Ta đuaĭ ta, đuaĭ mơkiăng lŏ kâo, anai nĕ kơ. Mơkiăng djru ană plơi pla ƀuôn sang wơ̆t ta pô. Yơh leh. Yơh, met wa, ta tui truh, ta tui wơ̆t đĭ. Lŏ kâo kơ tui, ƀing met wa khŏm tui, ƀing gơi kơnong kơnăk. Pơ anăp dih mơkiăng kra brei, mơkiăng brei. Yơh leh. Wơ̆t ƀing dôk sang krư̆ ruă tơnap. Yơh leh. Tơlơi anŭn, ta anai ta pơčeng lĕ put, pơčeng lĕ put ta tui đuaĭ. Yơh leh. Ƀu ƀing gơ̆ ƀu thâo anŭn gơ̆. Jing dŏ pran gơ̆ hmư̆ tui ñu yơh. Yơh leh. Ƀu gơ̆ ƀu hmư̆ anŭn anŭn. Ñu pơkĭ anai. Ñu pơgŏ anai. Yơh leh. Ñu nao pơhuĭ gơ̆ anai. Nao ơm, nao tlam, nao guah, nao rĭm hrơi rĭm tlam yơh. Bruă mă ƀu hmâo, anŭn ƀu hmâo tah. Lah. Brơi ngă. Ƀơi anŭn wơ̆t tơ̆ng mơ̆ng ană plơi pla ƀuôn sang. Yơh leh, yơh leh. Ƀơi anŭn, yơh. Snăn drei hmư̆ leh. Sĕ adai lač. Tơdah ih mơ̆ ư ñu làm gŏ ih. Tơdah ih mơ̆ ngă ñu brơi ih ngă. Anŭn gơ̆ hlăm ngăn ñu gơ̆ ngă yơh, gơ̆ huĭ yơh. Anŭn sĕ si ñu lač. Ñu lač kơ gơ̆ anŭn mluk kơ anŭn ƀuh yơh. Mơ̆ thâo bruă mơ̆ anai dih ôh. Hrăp ñu yua. Ñu bi mdjiê yơh gơ̆. Tơmơ̆ anai yơh ih. Samơ̆ ta ƀuh thực tế ta ană lăm ta ta leh hŏ. Yơh leh. Ñu ngă kơ ta hŏ. Yơh leh. Thun ƀơi hrơi pă lŏn lĕ ngă lĕ mă kơ dih phat kơđi leh. Ƀing ñu anŭn. Đa ai ñu pơtui kơ min ñu huĭ yơh, tơlơi ñu ngă. Ñu ngă kơ ta pơgŏ ta anŭn ñu dŏ tơm ta anai. Ñu čăm piêng krư̆ kơdăl ta hrup anŭn anai, ngă ta pơrai, čere đon kai ta hrup anŭn anai ñu ngă anai. Yơh leh. Ñu dŏ pơ anŭn ñu ăt huĭ mơ̆. Tơ thun ƀơi hrơi pă. Yơh leh. Ta lĕ ƀu mâo tơlơi tui Ơi Adai ñu mâo. Ơi Adai ñu mâo kơ drơi lăn ñu. Yơh leh. Lah. Anŭn yơh kơ ƀuh. Snăn jih jang tơlơi anŭn, tui si kâo ƀuh dih. Yua ih msĕ mơ̆. Djuai ana drei mơ̆ mdê hŏ djuai ana Israel ôh, ih dlăng anai. Yơh leh yơh. Snăn dih lĕ, drei mnah mblah ti xã Ea Tiêu, xã Ea Ktur yơh mơ̆. Yơh leh. Tàu sân bay Mi nao yơh ti Đà Nẵng. Truh yơh. 200 boh dŏ ih dih phiơr plĕ bom. F-18, F-16, F-35, wơ̆t B-52, các loại máy bay. Yuăn dôk dlăng yơh mơ̆ anai. Ƀơi ñu lĕ FULRO jih lĕ dơ̆ng mơ̆ng năm 92 lĕ nao čar Mi leh. Ƀơi anai FULRO dơ̆ng hla kơ kŏ êman mơ̆ dua boh xã čuh jih leh. Djai bum gru bum gru tơpăn čuh. Ñu ƀuh yơh. Si ngă, anŭn ñu pia không khác gì Israel ôh drei. Ñu báo động kơ Cộng sản Việt Nam. An ninh ih lĕ, hmei blah leh, rai leh, mčah leh ih. Leh anŭn lĕ tơtlôn anai tàu sân bay, ñu pia về mặt CIA ih, ksiêm ih ƀuh yơh. Yơh yơh. Anŭn cuối cùng leh tơtlôn anŭn sĕ mơdih mơ̆ng 7 tháng 10, ti anôk, ti Israel hŏng Hamas. Gơ̆ tơ anŭn, si Mi lač, Mi nao ba 19 boh deh phir vũ khí điêt prŏng mơ̆ng wang, phao toang lah. Leh anŭn wơ̆t bom trùm nao ba djăp yơh. Leh kơ gơ̆ tơ anŭn Mi đối với Anh nao. Snăn yơh, Israel blah si čăng tăm yơh. Blah trong vòng 2 mlan djai ƀĕ kơ 20.000 čô. Ih ƀuh yơh, snăn yơh, ti anôk Amrik nao, ñu amâo mâo srăng dưi ñu ôh. Leh anŭn djuai ana drei amâo mâo mdê hŏng Israel ôh, ih dlăng yơh. Kbưi ƀiădah ih dlăng. Snăn hruê anei jing drei ƀuh aduôn ai mbĭt hŏng drei leh. Snăn yơh, Yuăn klin êlâo adih, ñu srăng dlưh rai, ñu srăng pioh rai, msĕ snăn drei leh. Snăn. Anei mơ̆ng kơ ƀuh kâo anei kơ abih bang met wa khua mduôn ta đăp dŭ ai hĭ. Yơh leh. Ta mâo pran jua sa ai hrŏm bit bit ƀing ta gum gôp nah rai, ču lŏm nah rai. Yơh leh. Đăm pơkĕ, đăm pơlun, đăm pơră, anei bruă dŏ ta. Yơh leh. Ta phải thâo, ta mông tơ̆ng jih leh. Mông ta čiêm truh, čiêm truh. Čiêm truh leh. Ară Ơi Adai čang pŏk drei lăn kơ ta. Anei dah leh wăt ƀuôn pơ sang ta ăt msĕ mơh. Đăm pơkĕ, đăm pơlun, đăm pơră bruă dŏ ta. Yơh leh. Ču lŏm pơkhăp, pơkhăp nah rai. Pơbă suač nah rai. Ƀu arăng čôt čao ta đăm mư̆ ñu ôh. Yuan ta Yuan pơdjai ta mŭt đưm đă ră hlâo leh. Yơh leh, hrăp leh. Yơh, hrăp leh ñu pơdjai ta, mă lăn ala lăn hmai djuh ta. Čere ta. Lĕ kơ ta hăng amĭ ama ta, lĕ kơ ta hăng ayŏng adơi ta, lĕ kơ ta hăng ƀôn sang ta. Ñu lĕ lăn anei, lĕ lăn anŭn, lĕ lăn adih, lĕ lăn tơi. Lĕ lăn ala ta abih, kơ mơtâo ta abih ñu mă. Yơh leh. Lăn năm ta abih ñu krư̆. Yơh leh. Ană čô, ană tiam tam tria ta sĭ abih hrăp sơut. Yơh leh. Lu leh, čah klah leh, ană plei pla ƀôn sang ta. Abih bang met wa khua mduôn ta mư̆ ôh. Khŏm dlăng anăp anăp dih, bruă thŭn sô kơ thŭn mrâo truh leh. Yơh leh. Tơ̆ng čang mâo Ơi Adai mă bruă brơi kơ ta. Ôkê deh. Snăn jih jang klei anăn diih hmư̆ leh. Êlâo mjưh mdei dua ayŏng adei bi mni lač jăk lu kăp đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan anei dih. Lŏ sơbưt dơ̆ng lač jăk lu. Krăp.